Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab hlub mov tshua txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Ntxawm xeem Vaj nyob Nplog teb tuaj. Hnub no kuv tau hnov kuv niam kuv txiv ntaus xov tooj tuaj rau kuv, kuv niam kuv txiv tau quaj thiab txhawj xeeb txog ntawm kuv tus kheej tshaj plaws. Twb yog vim li rau ntawm tus Thaib Vaj thiab tus Sab Nceb. Thaib Vaj, kuv xav txog hais tias koj tus neeg ntawm koj, koj yog ib tug txiv neej yawg, koj tso zis tuav rawv koj yav niag qau ntawm koj, koj twb tsis yog hnav daim tiab ne, ua cas koj lub siab mus lim hiam tag npaum koj li? Kuv xav hais tias koj yog kuv ib co Hmoob, ntshe koj nyaj koj tsis muaj lub siab phem tag npaum koj. Koj qhov tau qhov twg pov thawj tias tso cai hais tias kom koj muab kuv loos fev hais tias kom kuv tuag, thiab kuv xav tau yuav kev pab, kuv tus txiv tau ntaus kuv heev, kuv tau ntuav ntshav heev, kuv yuav tuag. Thaum twg kuv hais rau koj, thaum twg kuv ntaus xov tooj rau koj hais tias kuv tso cai os Thaib Vaj, koj kav tsij muab kuv loos fev na, yeej meem loos na, yog yuav txawj loos npaum li cas los kav tsij loos na. Kuv tsis tau tso cai li no rau koj sav Thaib Vaj, ua cas koj lub siab txawj lim hiam ua luaj? Kuv niam kuv txiv ntaus xov tooj tuaj rau kuv, lawv hais tias lawv tsis zoo siab no na. Nyob rau peb lub zos nyob rau nram Npab Xais Cov Lwm Npom Kaus, qhov no peb tus nom tswv ntawd nws yuav tuaj nrhiav koj ua plaub rau koj na Thaib Vaj na. Tsis zoo siab rau koj na, koj muab kuv loos fev txog tav no. Tsis hais nyob rau Suav teb, nyob rau Nyab Laj teb, Nplog teb, lawv cov cem kuv li cas los muaj. Tus hais tias kuv tau tuag tag sim neej los muaj, tus hais tias kuv tuaj ua nyiam ntiav los muaj. Kuv hais rau koj no Thaib Vaj na, koj ces zaum no ces koj yuav tsum tau mus plhws kav hlau nyob rau hauv nkuaj ntag na Thaib Vaj na. Koj yog ib tug neeg tso luag tej xov xwm, twb tsis tau kev tso cai rau ntawm luag los koj muab tso rau koj lub fev, kom koj tau nyiaj mus yuav hnav looj qau los yog tias coj mus yuav ntsaws koj lub qhov ncauj ntawm koj. Koj niag txiv thais liab, niag txiv dais, niag txiv pluag ntawm koj, ua cas koj lub siab mus txawj lim hiam ua luaj li? Koj twb hais tias koj tau tus khaub mab corona ntawm koj yuav tuag no ces koj tsis tuag, ua cas koj txawm muaj lub siab iab lim hiam li koj? Koj xav tias koj yuav pab kuv qhov zoo no puas yog? Koj pab kuv tau kwv, vim li cas koj ho chim thiab koj ho muab kuv loos fev? Thaum ntawd koj tuaj pem Suav no yom, kuv hais tias kom Sab Nceb thiab neb yuav mus rau nram Nplog, kuv nrog neb mus kom neb muab kuv coj hla dhau lub daj Nplog no nrad, neb yuav kuv puas tsawg nyiaj? Neb hais tias neb yuav kuv ob vam daim nyiaj. Kuv hais rau koj tias ab tij laug, koj twb yog Hmoob Vaj thiab, kuv los yog Hmoob Vaj thiab, ua cas koj nyuam qhuav coj kuv hla dhau rau sab Nplog no nrad xwb, koj twb yuav kuv ob vam daim nyiaj? Koj yuav kuv ob vam diam, yog ntawd kuv mus nram kuv niam kuv txiv lawv, kuv twb pab lawv ua tsis tau dab tsi, kuv tsis mus. Yog li ntawd koj tus txiv thais liab ntawm koj, koj tus niag Thaib Vaj dev tsoob ntawm koj, niag dev txiv hlawv liab ntawm koj, koj tsis tau kuv ob vam daim nyiaj koj khib heev, koj mus txog rau sab Nplog koj muab kuv loos fev li ub li no ne tias kuv xav yuav tau kev pab puas yog? Koj ua tej koj ntawm koj yog luam txhom cai thiab muab luag tej duab, muab luag tej video coj mus ua kom koj tau nyiaj noj txhua txhua yam. Kuv hais rau koj na, hnub no kuv niam kuv txiv lawv ntaus xov tooj tuaj rau kuv, kuv niam kuv txiv tau quaj heev, thiab kuv niam kuv txiv lawv yeej ntseeg hais tias kuv tau tag sim neej lawm tiag. Kuv hais rau koj na, thov nej txhua leej txhua tus, tus uas hlub thiab hmov tshua kuv, thov kom nej muab download los muab tso rau Facebook los yog khawb khawb qhov no kuv tso cai na. Nej kav tsij meej meem tso ntag, nej meem tso kom Thaib Vaj pom. Yog tias nws tsis muab kuv cov video nyob hauv nws lub Facebook thauj tawm ces peb yuav ua plaub mus rau nws ntag na. Qhov no yog npaj siab mus ua plaub rau nws nyob rau nram Vias Cas los yog nyob rau xeev Khuam Noom Hej. Kuv hais zoo na Thaib Vaj na, koj yog tus txiv neej siab lim hiam tshaj thiab siab nyoos tshaj plaws, xav tau luag tej ntxhais dawb thiab zoo nkauj cov duab los yog video coj mus tso hauv loos fev. Koj niam dag hais tias kuv niam xav yuav tej kev pab, kuv txom nyem nyob rau sab Suav tsis muaj nyiaj noj, kom leej twg nrhiav tswv yim li cas kom yuav xa nyiaj tuaj pab kuv. Pab kuv puas yog? Txawm mus pab koj tus txiv thais liab ntawm koj na, tus niag txiv dev tso zis tuav npuav rawv qau ntawm koj ntag, txawm yuav pab koj niag txiv thais liab ntawm koj na. Ua cas koj lub siab mus lim hiam luaj li? Koj hais kuv hais mus rau qhov zoo paj, ua cas koj muab kuv tso mus tsis txaus? Tus niag Hmoob Mes Kas ntawd txawm muab tso hais tias nws yog kuv hais kuv niam kuv txiv coj kuv tuaj muag. Ces kuv niam kuv txiv lub siab lim hiam los kuv tau hais rau nej thaum twg tias kuv niam kuv txiv coj kuv tuaj muag? Kuv niam kuv txiv yog tus tu kuv loj na, thaum kuv luaj nkaus lub qe na, muab kuv plhws plhws kuv thiaj tiav nkauj li no na. Kuv niam kuv txiv tsis muaj lub siab lim hiam li ntawd. Kuv niam kuv txiv nco kuv tshaj plaws, niaj hnub niaj hmo quaj ua hnub ua hmo rau kuv. Ua cas koj lub siab mus lim hiam luaj Thaib Vaj? Txog ntxiv no mus kuv yuav thov los ua tsaug thiab nqa tes thov rau cov phooj ywg uas thiab hlub hmov tshua txog kuv. Cov ntxub kuv ces kuv tsis tau thov txog na. Kuv thov txog cov hlub hmov tshua kuv, yog nej pom kuv lub video no lawm, qhov no kuv tso cai rau nej hais tias kom nej muab kuv lub video no muab nws xyom txais los los yog tias muab download los muab tso hauv Facebook, tso rau hauv YouTube, hauv npau ev, qhwv sawj khawb khawb los tau na. Kuv yuav nqa tes los ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lawm yav tom ntej.